No lo apagué más y no hablé tampoco, porque si no te... No toco para nada, no toco para nada, no, no. No, no hagas ruido porque si no te mutean. Tratemos cada uno de apagar nuestro micrófono, entonces. No, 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 no hagas asustar, Mari. Hola, Estela, buen día. Hola, Estelita. Buenas, vaya pa. Se fueron de repente. Hola. Iba a platicar. Ahora sí se te escucha bien, Jesús. Bueno, gracias. Ahora sabe manejarte solito. Ahora lo apagamos cada uno nuestro micrófono cuando va a empezar el presidente, entonces no le cortamos a Jesús. Total, es tan solito, no hace falta. No, porque si no, no va a volver a entrar. Por lo que le costó. Eso sí, cantó en silencio. No importa, lo escuchamos a Jesús. Estamos haciendo bullying a Jesús, pobre. Ya es la hora. Ya es la hora. Es la hora, sí. La hora viene. La hora es. Bueno, tuichái maitei enterovéva, che angirũkuéra, queridos hermanos invitados acá, Congregación Rosario Guaraní, ome'ẽ enterovéva ñandéve tuicha maitei ko pyhareve, ikatúta jadisfruta ko ñande atýgui, jareko ñande programa especial como siempre. Ñamoñepyrũ porã hag̃ua ko ñande aty, Jaavríta ñande purahéi ryru, purahéi 126, purahéi 129, perdón, cántico 129. Jaavríta japurahéi hag̃ua, ja, 129. 129 jahekáta ñande purahéi ryrúpe. He'íva ñandéve jasegíkena jaaguanta ipahaite peve. Hatã japurahéita. Thank you. Nos dirigimos en oración. Jehová nde yvágape reĩva, ore Jára roñemboja kóa ko aty rupive, ko ñembo'e rojapóvape hína Jehová, roĩ heta nde rógape, ore róga espiritual orekóva hína kóa ko momento, ha upéicha rupive rojure pene mbarete nde Espíritu Santo oĩ hag̃ua Toda kóa ko información ko pyhareve rohendútava hína, tenonderã ko hermano ikatu hag̃uáicha remoĩ iñe'ẽpe umi mba'e roikotevẽvéva pende Espíritu Santo rupive ha ikatúva oremombarete ore jeroviápe ha oĩrõ opa mba'e rojapóva hína ha roikotevẽva oreipytyvõ Jehová roĩ porã hag̃ua nendivéi. Avei pe bendición, pe ñemañaha estudio rorekótava hína ko pyhareve, ikatu hag̃uáicha orembo'e roñatende porã hag̃ua, ani heta vece rojavy, rojuzga vai heta situación, oreipytyvõ hag̃ua rojapo ne voluntad Jehová. Ha oĩrõ hína ore hermano ohasa asýva espiritualmente, físicamente, nde reipytyvõ hag̃ua chupekuéra ikatu hag̃uáicha avei kóa ko información omombarete pe ijerovia Jehová. Heta vece rojeequivoca upévare rojure oreperdona hag̃ua ha ore Rey Jesucristo rupive romog̃uahẽ kóa ko ñembo'e Jehová ha ro'e ndéve taupéicha. Taupéicha. Ha añetehápe iporãitéta ko este día ko mokõi parte jaguerekóva hína ñane hermano Sergio Domínguez congregación 9 de abril guive ñandevisita ifamiliare ha omyesakãta ñandéve kóa ko tema iporãitereíva. Aníke reheja araka'eve ikangy nde jerovia. Jahendúta hermano Domínguez-pe. Ndaikuaái oikópa nderehe alguna veces, o sapy'a oñemombe'u nde aje. Ápe Buenos Aires heta veces oiko eho pe calle-re aje ha reporandúta peteĩ dirección mba'e peteĩ tapichápe ha oho hatãve ndehegui. Ha nokontestái ndéve. Ha'ete okyhyjéva ñandehegui. Bueno, upéicha ko'ág̃a ipi ko múndope oĩ, opa pe confianza ojuehe, pe jerovia ojuehe opa. Péro mba'éguipa upéva? Mba'éguipa upéicha? Bueno, jaikuaa ko múndo oĩ Satanás poguýpe haje ha ára ha ára ivaive ohóvo. La ko'ãva heta umi ijedámava, umi itujámava, oñeme'ẽ en cuenta ko'áre que cada día okambiave la menos confianza oĩ ojuehe la yvyporakuéra. Ha la causa ha'e hína justamente la gente, hetave umi gente aña, umi mondaha cada día hetave. Avei heta umi instituto, umi religión, umi politicokuéra ijapueterei ha ombotavy hapichápe. Ha ko'ã ko'ã mba'e ogueraha la gente noconfiavéi ótrore. Ja ndaipovéima pe confianza, sa'ipáma. Pero en cambio la Biblia pe Jesús he'írõ guare pe oñe'ẽrõ guare pe ára paháre oikotaha oĩ heta mba'e ko'ãichagua ha heta mba'e, ha'e he'i peteĩ palabra iñimportante ajaraha en cuenta. Jaleemína oñondivepa Mateo 24. Mateo capítulo 24. Ko'ã ko capítulo-pe justamente Jesús oñe'ẽ heta umi profecía oikótare kuri ko'ág̃a rupi ha oikopáma ohóvo ha jaikuaa porãite. Mateo 24, pero jaleemi pe versículo 13-pe he'íva. Mateo capítulo 24, versículo 13-pe he'i péicha. Péro pe oaguantáva pe fin peve, upéva ojesalváta. Así que iñimportante ha iñinteresante ñande ñaaguanta. Pero ñande la iñimportántea ñande confianza ani ikangýti Ñandejára Jehováre, ipromesakuérare ha iñorganisasiõre. ¿Mm? Ha ñane hermanokuérare, obviamente, aje. Ñande la confianza ñamantenea. ¿Mm? Upévare he'ía ko tema aníkena reheja araka'eve ikangy nde jerovia. Porque ikatu ikangy ñande jerovia avei, porque ja'éma haguéicha jaiko ko mundo añáme. Yma eh, umi israelita imaginate osẽ pe Egiptoi ha ohechapaite mba'éichapa Jehová onohẽ chupekuéra milagro, heta milagro rupive. Pero hajépa umi osẽ'akue upeve naentéroi oike pe tierra prometida-pe. Mba'égui? Porque oheja si ikangy ijerovia. Oheja eh, pe iconfianza ikangy. A pesar de que ohecha heta mba'e ko'ã ohechava'ekue. Bueno, eh, upe rire haje, Jerusalén ojedestruírõ upéicha avei heta oñehundi. Pero pe Jerusalén año 70-pe oñehundírõ guare, seguramente heta ohechava'ekue Jesús-pe oñe'ẽ ha ojapo umi milagro ha oikova'ekue chuguikuéra cristiano, ikatu alguno ohejákuri ikangy ijerovia. Upévare ko este día, eh, muy oportuno ñahesa'ỹijo ko'ã consejo Pablo ome'ẽva'ekue chupekuéra a través peteĩ libro oñeconocea como carta avei a los hebreos, justamente ko'ã cristiano oĩva'ekue Jerusalén-pe. Hebreos ojesokuaa oñe'ẽ rupi pe idioma péa, ja? La mayoría oñe'ẽ upépe umi cristiano oĩva'ekue. Entonces, chupekuéra g̃uarã oho carta ha chupekuéra g̃uarã era muy oportuno upe guare, porque según oje'e haje ojescribi en el año 61, ha 9 años haguépe ojedestrui Jerusalén. Aunque Jesús he'i alguna profecía, ¿eh? Ohechauka hecha tanto Lucas capítulo 21, 20, 20 a 24, Mateo 24, 15 al 20, heta profecía oñecumpli va'ekue umi eh, pe Jerusalén re upe tiempo-pe, eh, avei oikotevẽ hikuái ko ocasión-pe el apóstol Pablo omomandu'a chupekuéra heta mba'e eh, oikotevẽ hikuái omombarete hag̃ua ijerovia. ¿Mm? Omombarete hag̃ua ijerovia hikuái. Ha mba'érepa ñandéve g̃uarã péa muy oportuno ko'ág̃aite? Ajépa che hermanokuéra ha algunos amigos oiméva ñaiméva ko'ápe, eh, jahecháramo umi noticia internacional, mba'eichaitépa ko mundo oĩ hína. Cada día ñaime ha'ỹivéntema pe Ñandejára ára guasúi. Ñande ndajaikuaái, ko'ág̃a ñande jaikuaa en el año 70-pe oñehundi hague Jerusalén, pero 61-pe ojehai hague péa, bueno, 9 años haguépe oñehundi pe consejo me'õguare ha jeha umi o iñobediente va'ekue ha imbaete ijerovia ojesalva upéva upe destrucción-gui aje. Ñande ko'ág̃a ndaikatúi ja'e tanto día og̃uahẽta hína, pero jaikuaa hi'aiguĩmbaitéma, ñaiméma hu'ãitépe. Upévare iporã ñañatende porã. Mba'épa pe che hermano ha che amigo-kuéra entonces ñahesa'ỹijo hag̃ua algunos versículos, peteĩ algunos capítulos-gui avei, umi consejo Pablo ome'ẽva'ekue chupekuéra ha ñande g̃uarã hi'utiletereíta. Upévape che pytyvõmína jaleemi, por ejemplo, pe capítulo 3 de Hebreos. Hebreos capítulo 3. Ha jahecháta algunos consejos, algunas cosas Pablo omomandu'a va'ekue chupekuéra. Por ejemplo, pe versículo 1-pe Pablo he'i chupe, Che hermanokuéra, peẽ ningo penepotĩ Ñandejára renondépe ha peñeinvita peho hag̃ua yvágape. Ha peñatendemína ko'ápe he'íva. Pepensami Jesús ejemplo-re. Ha'e ningo apóstol ha sumo sacerdote ha ñande jajerovia hese. Así que primeroite oĩ ko'ápe Pablo he'íma chupekuéra, pepensami Jesús ejemplo-re. Jaikuaa ko'ã hebreos Ngo oreko va'ekue la léi ymaite guive aje. Ha'ekuéra heta mba'e oikuaa. Ha ha'ekuéra omomba'eterei va'ekue Moiséspe, porque oikuaa justamente iliderkuéra ogia va'ekue pe iñantepasádope ha mba'e mba'épa ojapo va'ekue. Jehová heta milagro ojapo va'ekue ha'e rupive. Ha alguno omomba'eterei péa. Heta umi judío ndaha'éiva cristiano katu omomba'eterei péa ha ni Jesús ni norahéi en cuenta. Pero Jesús ou rire ko yvy ape ári iñimportánte ñande jahecha como ejemplo, ñañatende pe ha'e ohasa va'ekuére. Ha jahecháta mba'éguipa upéva. Porque Jesús perfecto va'ekue ha ndojavýi va'ekue mba'evete. Pero ha'e la iñimportantevéva hetaiterei mba'e ijetu'úva ohasa va'ekue. Ikatu va'erã kuri omokangy chugui pe ijerovia. Jahecha hag̃uánte alguno, jaleemína por ejemplo Marcos, hetaiterei oportunidad-pe ha'e ohasa heta mba'e ijetu'úva. Marcos capítulo 3, por ejemplo, jaleéramo, Marcos capítulo 3. Jaikuaa Jesús imba'e porãgui heta veces ojapo heta mba'e porã. Upe tiempo omonguera umi hasývape. Pero umi judío, algunos judíos aje, naenteroi, pero algunos judíos, en especial umi líderes religiosos upe tiempo-pe, continuaite otaky hese, continuaite. Eh? Cualquier cosa ha'e ojapóta ha ha'ekuéra jeýma upépe otaky umi otro renondépe aje. Jahechamína, por ejemplo, pe versículo 5, aje? Marcos capítulo 3, versículo 5, mba'éichapa oñeñandúkuri Jesús. Eh? Upépe he'i, Jesús omaña hesekuéra. Marcos capítulo 3, versículo 5 he'i, Jesús omaña hesekuéra ha ipochy. Ha'e ombyasyeterei peichaite peve ipy'ahatã haguére hikuái. Upéi he'i pe kuimba'épe, Eipyso nde po, ha oipysóvo ipo opyta porã jey. Jahechápa mba'éichapa oñeñandu Jesús, eh? Ombyasyeterei ipy'ahatã haguére hikuái, ha'e ombopochy chupe hikuái. Pero la pregunta es, péa peteĩnte jahecha, hetaiterei ocasión-pe jahecha mba'éichapa omoñeñandu vai Jesús-pe hikuái. Omokangýpa ra'e ijerovia? Bueno, es obvio que no aje, porque oaguanta ipahaite peve, ontrega pe hekove ñande rehehápe. Mba'érepa ko'ã iñimportante ñamaña? Ha je ko'ág̃a ipi ñande, seguramente alguno ostudiaramo pe Biblia, ha pende mandu'a aje mba'éichapa raka'e antes ñaconoce Jehovápe, jaiko ñane akãre, jejapo jejaposéva. Mavavépe nointeresáivaicha, aje? Eh, ikatu nde naneimportái mba'eve, he'ía pe ñe'ẽnga eiko a la Bartola, péicha peteĩ ñe'ẽnga aje, umi oikóva iñakãre ojapo ojaposéva, noimportái chupe al otro, quizá la gente noimportái, pero ko'ág̃a eñepyrũ estudia la Biblia ha ejapose pe iporãva, ha opu'ã nde rehe, ne familia, ne conocido, ne amigo. Opu'ãma nderehe, ndogustái chupekuéra, oñe'ẽma nderehe, mba'éichapa nemoñeñandu upéva? Serápa upéva okausáta nde reheja hag̃ua reservi Jehovápe? Ñañatendévo Jesús ehémplore ndaupeichaimo'ãi, aje. Peteĩ ocasión-pe avei Jesús ohechuka héicha mismo Marcos capítulo 9 versículo 19-pe, oñeñandu vai avei Porque pe idiscipulokuéra ndaikatúi omosẽ peteĩ demonio, aje ha pero Jesús oñeñandu vai upérõ guare. Pero ndaha'éi pe idiscipulokuéra, sino umi gente ostaky jeýma hese, aje. Pero ñande avei ikatu a veces Jesús he'i peteĩ peteĩ palabra he'i araka'e peve piko aiméta penendive. Ñande ikatu a veces ñañeñandu péicha, ha? Mba'éguipa? Ikatu ñapredika, ñambo'e ñande rapichápe, ha ha'etévaicha a veces ontendéta pe añetegua. Pero upe ñamaña ijestado mba'e ha ohupi vyrorei jey, ha? Ofestejaha peteĩ fiesta la Biblia-pe ivaíva, Jehovápe ndogustáiva. Mba'éichapa ikatu ñañeñandu? Ikatu a veces ja'e araka'e peve piko ombo'éta, ombostudiáta, oikóta nde rapykuéri. Ha umi umi mba'e ikatu a veces ñanemokangyse. Ñañetende va'erã entonces ani ko'ã mba'e ñanembotavy. Pero Pablo osegi pe versículo 2 pe Hebreos, ya volveo anga Hebreos capítulo 3-pe, Pablo osegi he'i chupe algunos consejos. Por ejemplo, pe versículo 2 al 4-pe, Pablo ohechuka chupekuéra porque ja'éma haguéicha heta judío o hebreos, cristiano hebreo, judíos aje upe tiempo-pe, imandu'a Moisés-re ha omomba'eterei aje, pero ikatu ha'e hesái avei Jesús-gui. Entonces el apóstol Pablo omohechauka chupekuéra que Jesús ha'e ñande líder ha jandaha'evéima Moisés. Moisés hi'útil va'ekue en su momento aje. Pero upéi ñande la jaraha en cuenta como ejemplo ha como líder ha como rey ko'ág̃a ñandéve aje, pero en aquel tiempo ha'ekuéra oikuaa upeichataha a Jesucristo. Pero emañami mba'épa, por ejemplo, pe versículo 5 y 6-pe he'i chupekuéra Pablo, aje. Hebreos capítulo 3, versículo 5 ha 6 he'i, Moisés okumpli porã va'ekue hembiapo oñatendévo Ñandejára rógare. Pe trabajo ha'e ojapo va'ekue ohechauka umi mba'e Ñandejára omombe'útava amo gotyove. Péro Cristo ningo pe óga Jára ra'y, ha ha'e oñangareko porã va'ekue Itúa rógare. Ñande hína Ñandejára róga jasegíramo ñañe'ẽ kyhyje'ỹme ha ñañakãrama hatãramo ñane esperánsare. Ñande ñaĩ orgulloso ñane esperánsare ipahaite peve. Ha jahechamína peteĩ ta'anga upépe pe hermano ikatu omoĩ ñande la diferencia aje, ñande Moisés heta mba'e porã ojapo va'ekue. Pero Jesucristo ha'e peteĩ ejemplo perfecto ñandéve g̃uarã. Oĩ peteĩ ta'anga upépe ikatu ohechuka ñandéve pe hermano omoĩva mba'éichapa la diferencia Jesús ha Moisés. Entonces, ápe el apóstol Pablo ohechauka chupe. He'i, pero Cristo ningo pe óga Jára ra'y. Jesucristo ha'e justamente ontrega va'ekue hekove ñande rehehápe ha oavri ñande pe tape ikatu hag̃uáicha ñande jasegi iñejemplo aja. Pero iñinteresante la he'íva pe versículo, pépe ojekuaa la pe otro imagen, hermano, pe otro imagen. Péa upéi jahecháta avei hína, péa iñimportante ko imagen pe avei upéi jahecháta ohechaukáva ñandéve, de hecho, mba'éicha umi israelita, aje. Ahí está. Moisés he'iháicha ápe, heta tembiapo porã ojapo va'ekue. Odirigi va'ekue ley trabajo ou va'ekue opa omog̃uahẽpe umi israelítape pe tierra prometida. De hecho, ha'e ndoikéi ofalla rupi, ha imperfecto ha ikatu heta veces ojavy aje. Ha no nog̃uahẽi, pero ha'e pe hembiapo ojapo va'ekue ojapo porã ha he'iháicha ápe ha'e umi entero mba'e ojapo va'ekue hína okumpli porã va'ekue hembiapo ha oñatende va'ekue Ñandejára rógare. Pero Cristo ha'e Ñandejára ra'y, pe óga Jára ra'y. Ha de hecho ha'e oñangareko porã pe ñande ha ontrega hekove ñande reheháe como todo cristiano y ahora jahechahápe peve ta'angápe como un rey poderoso. Ha'e osegi omba'apo. Ndopái nunca pe itrabajo, aunque ha'e 3 días odescansa en la muerte ha'e orresucita jey ha osegi ko'ag̃aite peve la Biblia he'iháicha omba'apo. Pero oĩ peteĩ mba'e iñinteresante he'i ape pe el apóstol Pablo chupekuéra ha jehe'ína he'i avei ha oñe'ẽ umi 144.000 ha'e he'i ñande hína Ñandejára róga he'i jasegíramo ñañe'ẽ kyre'ỹje'ỹme ha ñeakãramahatãramo ñane esperanza-re. Jaikuaa haje ko'ã ñane hermano-kuéra a pesar de ituja. Ha'ekuéra a pesar de que ituja osegi omba'apo kyre'ỹme ko'ã ñane hermano-kuéra ungido haje. Ha ñande jareko pe esperanza iko ko yvápe iñepytyvõ chupekuéra kyre'ỹme avei. Porque ápe he'i upéva iñimportanteha. Kyhyje'ỹme ha kyre'ỹme ñamba'apova'erã ko tembiapóre, aje. Hetaite mba'e ñane hermanokuéra ojapo ko'ág̃a ipi ohóvo, aje. Pero ñanemandu'avemína el apóstol Pablo he'iva'ekue chupekuéra ha omomandu'áva, aje. Por ejemplo, jaleéta pe versículo 8 al 11. Hebreos capítulo 3, 8 al 11 he'i péicha. Ani pemohatã pene korasõ ojapo haguéicha pende tuakuéra ypykue. Ha'ekuéra chembopochyeterei va'ekue chedesafiárõ guare pe desiértope. Ha'ekuéra chedesafia va'ekue ohecháramo jepe umi mba'e ajapo va'ekue hesehapekuéra cuarenta áñore. Upévare ko en generasión chembopochy ha chemonguerái ha ha'e. Ha'ekuéra siémpre oho tape vaíre. Oheja ombotavy chupekuéra ikorasõ. Ko'ã hénte ndojaposéi la che ha'éva. Chembopochyeterei ha ahura voi, che napermitimo'ãi oike hikuái pe lugár che arekohápe apytu'u hag̃ua. Jahechápa ápe el apóstol Pablo omomandu'a chupekuéra pe Ñandejára he'i va'ekue, Jehová mismo he'i va'ekue. Ha he'i alguna de las cosas ohecháramo jepe umi mba'e ajapo va'ekue he'i. Ja'éma haguéicha oje'íkuri, ha'ekuéra ohecha mba'éichapa Jehová onohẽ chupekuéra con mucho milagro pe Egíptogui haje ha ogueru chupekuéra, ha aún así ha'ekuéra ojeaparta jey, ome'ẽ pe ikorasõ he'i, ojapo káso ikorasõre ha ndojapói pe Jehová he'ívare. Upévare pe oñepyrũ he'i el apóstol Pablo, ani pemohatã pene korasõ ojapo haguéicha ha'ekuéra. Mba'épa oiko va'ekue la peteĩ ocasión-pe Jehovápe ombopochyete va'ekue? Ñamañamína, ko'ã oho umi doce espía omondo haje ohecha hag̃ua pe tierra prometida-pe. Ikatu emoĩ pe ta'anga aje'i jahecha va'ekue. Oho hikuái oike upépe ha oespia. Ha'ekuéra ohóta hína, ha'ekuéra ohecha hína umi Jehová ojapo va'ekue hesekuéra aje. Onohẽ chupekuéra amoite Egíptogui con mucho poder. Pero mba'e la ojapóva unos cuantos ko'ã apytépe, menos Josué ha Caleb aje. Ou omombe'u ha umi ótro, pépe ohecha he'i, péicha, péicha tuicha umi guerrero, he'i peteĩ, tuicha, umíva ñandejukapáta. Ñandejára, ha upépe oñepyrũma ojekeha hikuái, ñande, Jehová ñandegueru ko'ápe ñandejuka hag̃ua. Ajépa mba'éichapa odeskuida hikuái ha ou ikangýpe ijerovia. Mba'éichapa ha'ekuéra pe confianza Jehováre operde ohendu haguére alguno omombe'u tuicha tuichaiterei umi hénte. Ha ivaiete ko mba'e ojapo va'ekue haje. Upévare ha'ekuéra, Jehová he'i va'ekue hesekuéra, Chembopochy ha ohura ndoikemo'ãiha. Péro si Josué ha Caleb, amo atrápe jahecha aunque ha'ekuéra ogueru umi kósa amopegua iporãha, ha'ekuéra ndaupéichai va'ekue. Ajépa iñimportantete ko he'íva chupekuéra Pablo omomandu'áva ko'ã hebreos cristianos oĩva Jerusalénpe. Iñimportante ani jajedeskuida ha ñamohatã ñane korasõ ko'ã mba'e. Jaikuaa la Bíbliape oñemombe'u porã ñande Satanás oñeha'ãha siémpre oipe'a hag̃ua ñandehegui pe jerovia jarekóva Jehová ha ipromesakuérare. Mávapepa ñande ápe ko ta'angápe jajoguase? Umi diez ouva'ekue ha omombe'u mba'eichaitépa tuicha ha omongyhyje umi israelitakuérape, o Josué ha Calébpe jajoguase. Bueno, ko'ág̃a ipi entonces mba'éicha ñande ikatu jaju jajedescuida ha oiko ñanderehe ko'ãva. Iñimportante che hermanokuéra pe ñañe'ẽva jacuida, ñañomokyre'ỹ siempre. De hecho, el apóstol Pablo he'i chupekuéra upéva ohóvo. ¿Mm? Que ha'ekuéra oñomokyre'ỹva. Eh, pe versículo 13 ejemplo, ejemplo he'i upéva rangue he'i chupekuéra eh, pesegi peñomokyre'ỹ cada día ñaĩ hag̃ua gueteri pe día ikatúvape ikatúvare ja'e ko este día. Ani peichahágui pe pecado penembotavy ha pemohatã pene korasõ. Hechápa? Mba'éicha versículo 3-pe he'i chupe eh, pesegi peñomokyre'ỹ ojapo haguéicha Josué ha Caleb ha ani eh, ñamohatã ñane korasõ ha ñamokangy ñande rapichápe. Bueno, mba'éichapa ikatu ñamokangy ñande rapichápe? Umi mba'e ja'évare, jajekeháramo, umi decisión a veces oñetomávare. Ñañatendékena che hermano-kuéra ha ani nunca oiko ñanderehe ko'ã. Upévare el apóstol Pablo he'i chupe pe versículo 14-pe aleesea pendéve ahí he'i upépe. Versículo 14-pe he'i chupekuéra, añetehápe ñande jarrecibíta umi mba'e Cristo orrecibi va'ekue, pero upearã jasegi va'erã jajerovia mbarete ipahaite peve jajerovia haguéicha iñepyrũme. Mba'épa la eh, ñantendéva ko Pablo he'i va'ekuégui? Bueno, ñande jastudia amóme la Biblia, ñaconoce amópe pe añetegua, jajúva peteĩ religión japúgui. Ajépa ñavaloraite va'ekue péa, ñamomba'ete ko'ã promesa oĩva Ñandejára eh, ñe'ẽme ha Ñandejára ojapóta ko'ẽrõite. Javaloraite ko'ã promesa. Aparte upéva, ko'ã ñanembovy'a. Ha oime'ẽape ñañe'ẽ, opa rupiete. Pero ikatu ohasáma el tiempo, nde heta tiémpoma reju reservi hína Jehovápe. Ha nde reimo'ãkuri og̃uahẽtahápe Ñandejára ára enseguida, pe Armagedón. Pero ohasa el tiempo ha nog̃uahẽi ohóvo. Mba'éichapa hína nde jerovia ko'ág̃a? Ñamoĩ chupe nde eime hague hína Jerusalénpe kóa ko Pablo ohaírõ guare. Mba'etekópa reime hína? Nueve años haguépe og̃uahẽ pe destrucción Jerusalénpe. Represtátapa atención ko'ã Pablo, ko'ã aviso ojapo haguére? Ajépa iñimportante che hermanokuéra ñañomokyre'ỹ ha ñañatende mba'éichapa oĩ ñande jerovia. Ha oiméramo ñande jerovia ikangylénto, ñañeme'ẽ en cuenta. Mba'épa ikatu jajapo? Bueno, iñimportante che hermanokuéra japresta atención, che hermano ha che amigokuéra ha jaiko'ã ko'ã mba'e ja'éva, pero ndaha'éi solamente upéva, sino jarrepasa umi esperanza oĩva Ñandejára ñe'ẽme, jalee siempre. Cuánto más ko'ág̃a ñaiméva aĩete hína pe Ñandejára ára guasúpe. Pero oĩ pe capítulo 4-pe avei algunas palabras iñinteresanteva Pablo he'iva'ekue. Ha eh, jaleemína pe capítulo 4 ha eh, el de Hebreos, ha capítulo 4 de Hebreos, ha jaleéta, por ejemplo, ñañepyrũ pe versículo 1 ha 2. Upépe he'i péicha. Péro oĩ gueteri peteĩ promésa he'íva ikatuha jaike pe lugár Ñandejára orekóvape opytu'u hag̃ua. Upéicharõ ñañatendékena ani hag̃ua ñande apytépe oĩ ndojapóiva oñekotevẽva oike hag̃ua upépe. Ñandéve avei oñemombe'u umi notísia porã, ñande hentekuéra yma guarépe oñemombe'u haguéicha, umi israelitakuérape. Péro pe mensáhe ohendu va'ekue hikuái ndaideprovéchoi chupekuéra, pórke ha'ekuéra ndojeroviái ojerovia hag̃uáicha umi iñe'ẽrendu va'ekue. En este caso ja'e jey haje Josué ha Caleb ha heta umi levitakuéra, péro hetaiterei oĩ ndojeroviái va'ekue. Ñañatendékena che hermanokuéra. Avei ikatu jalee pe versículo 11 ha 12. Ko'ã mba'e iñimportánte Pablo he'i va'ekue chupekuéra ha ñandéve g̃uarã avei. Upépe he'i, Upéicharõ ñañeha'ãmbaitéke jaike pe lugár Ñandejára orekóvape opytu'u hag̃ua, ani hag̃ua avavete osegi umi naiñe'ẽrendúiva ehémplo. Ñandejára ñe'ẽ oikove ha oreko podér, haimbeve peteĩ espáda haimbéva joévagui, pórke oike ñanderehe odividi peve ñane álma ha ñande espíritu, odividi avei ñane kangue ha ñande karaku. Avei ikatu ohechauka mba'e. mba'épa ñapensa ha mba'épa jaipota ñane korasõme. Así que iñimportantete ko'ã Pablo he'íva aje, eh? Pe versículo 11 he'i ñañatendéke, ñañeha'ãmbaitéke. Ha ko'ápe Pablo he'i chupe upe iñimportante jalee meme Ñandejára Ñe'ẽ. Mba'érepa? Porque he'i ohechauka mba'épa ñapensa ha mba'épa jaipota ñane korasõme. La Biblia ohechauka claramente que ñane korasõ itraicioneroha. De hecho, pe revista Ñemañahápe jahecháta justamente umíva hína. Heta oĩ umi mba'e ikatúva ñandepy'apy. Nañatendéi, nañañatendéiramo ñane korasõre, ikatu ñandegueraha nañakonfiavéi umi promésare ha jadedika tiémpo umi ndaha'éiva iñimportantetéva ko'ág̃a. Ajépa la Biblia ikatu ñanepytyvõ upearã. Jaleéta ko'ág̃a pe versículo 13 al 16, ko cuátroi, ha ko'ã palabra ñahendúva jahávo iporãite. He'i péicha, Ndaipóri mba'eve ni avave okañýva Ñandejáragui, sino ha'e ohecha ha oikuaa entéro mba'e, ha ha'e ñandehusgáta ñane rembiapokuére. Ñane sumo sacerdote iñimportantevéva ningo Jesús, Ñandejára Ra'y, ha ha'e ohóma yvágape. Upéicharõ, jasegíkena ñamombe'u jajeroviaha hese. Ñande jareko peteĩ sumo sacerdote ikatúva ñanentende ñanekangy jave. Pórke ha'e ohasa va'ekue avei entéro umi pruéva ñande jahasáva, péro ha'e núnka ndopekái. Upévare, ñañemoag̃uíkena Ñandejára trónore ha ñañembo'e chupe kyhyje'ỹme. Ha'e ningo imba'eporãiterei ñanendive. Jajapo upéva ikatu hag̃uáicha Ñandejára ñandeporiahuvereko ha imba'eporãiterei ñanendive ñaikotevẽ jave. Ajépa iporãite ko'ã ñe'ẽ Pablo he'íva. Heta mba'e he'i chupekuéra, omomandu'a chupekuéra ñañatende, ñañembo'e. Ja'éma haguéicha, ikatu ñanekangy'imi a veces, ñane imperfecto rupi. Péro ñañembo'ékena Jehovápe, jajerure chupe. Ojapo haguéicha umi disípulo peteĩ okasiónpe haje oñeme'ẽ hikuái pe ikangy pe ijerovia. Ha he'i Jesúspe, Orepytyvõmína roguerekove hag̃ua. Bueno, ñande ñañembo'e va'erã Jehovápe ikatu hag̃uáicha jajerovia mbarete Jehováre ha ipromesakuéra ha iñorganisasiõre. Cuánto más ko'ág̃a che hermano ha che amigo-kuéra jajapo va'erã péa jaikuaáigui hi'aiguĩmbaitéma ñande Jára ára guasu. Ajépa, ifácil ikangy hag̃ua ñande jerovia, porque jaiko ko mundo aña Satanás opreparávape ikatu hag̃uáicha upéicha voi ikangy hag̃ua oĩ ñande jerovia. Ha'e oprepara ko mundo. Cuánto más oikuaa, oñeha'ã hína ko'ág̃a oikuaágui pe hi'ára hi'aiguĩmbaitémaha. Upévare che hermano ha che amigo-kuéra, ñañeha'ãkena ñamombarete ñande jerovia. Ñane ñe'ẽ rupive ha jaiko lája ñaipytyvõ ñane hermano-kuérape imbarete hag̃ua avei. Ani jajogua umi israelita ouva'ekue omokangy iñermanokuérape ha ikausakuérare heta ndohasaiva'ekue pe Tierra Prometida-pe. Ñande ñañeha'ãva'erã ñamombarete ñane ermanokuérape ñane ñe'ẽ rupive, jaservívo Jehovápe kyhyje'ỹme ha vy'apópe. Ha jajapóramo péicha, jaikuaa ñande ko'ág̃a hi'aiguĩmaitémaha Ñandejára ára guasu. Ko'ẽrõitéma che ermanokuéra, ñañomokyre'ỹramo oñondivepa, jasegíta jadisfruta jaservívo Jehovápe opa ára g̃uarã. Aguyje, primeramente ja'e Jehová ñande Rúpe, ha hermano Domínguez, Sergio-pe péicha omyesakã haguére ñande ko'ã información neporãitéva ikatúva ñanemombarete ko'a ko tiempo-pe hína. Ko'ãichagua mandu'a, conferencia neporãva, ñahendu jepi los días domingo 9:30, enterovéva peñemokyre'ỹ allí siempre ñaĩ hag̃ua ko'ã ko'ã ñande atýpe. Aguyje chupe ha ifamíliape avei, ha tuichámaitei congregación 9 de Abril, Buenos Aires pegua. Ko'ág̃a jaseíta ñande aty ha jahejáta ñane hermano Irrito Alviso pópe kóa ko parte. Muy bien, gracias Humberto. Bienvenido entonces, queridos hermanos, ikatu hag̃uáicha ñahesa'ỹijo ñane ñemañaha. Ñañepyrũ hag̃ua entonces japurahéita ñande purahéi ryru número 3, upépe he'i nde chemombarete ha chemokyre'ỹ. Japurahéita hatã porã. Muy bien, ko árape jaguereko ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha, pe itítulo he'i Ñaneñe'ẽrendúkena Jesúspe. Ha ipyenda hína Juan capítulo 10, versículo 16, he'i ha'ekuéra ohendúta che ñe'ẽ. Ha jahecháta hína mba'érepa iñimportánte ko'ápe ñande avei ndovaléi jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare, ni tampóko ndovaleiha jahusga ñande rapichápe. Ha mba'érepa ko'ã mba'e iñimportánte? Mba'érepa ñañe'ẽta? Ñahendúta ñane pépe familia Torres omoñe'ẽta ñandéve ikatúramo. Jesús he'írõ guare ijovechakuéra ohendu, he'ise kuri idisipulokuéra ojapotaha la ha'e analisáta mokõi mba'e. Pe primero, ndovaleiha jajepy'apyeterei ñane remikotevẽre, ha segundo, ndovaleiha jahusga ñande rapichápe. Upéi jahecháta mba'éichapa ikatu ñakumpli ko'ã mba'e Jesús he'i va'ekue. Muy bien, gracias, Ninfa, por la excelente lectura. Así que ñahesa'ỹijóta oñondivepa, así que pomokyre'ỹ enterovea ñakomenta hag̃ua. Ha jajeruréta ñane hermano Jesús, ha'e ikatu hag̃uáicha oprende pe imicrófono ha aheja prendido Jesús. Entonces, para poder comentar después. Muy bien, ñahendúta ñane hermano Valentino omohoñe'ẽta ñandéve ko'ã párrafo. Jesús ningo he'i va'ekue idisipulokuérare ha'eha ijovechamimi. Ha upe komparasión ningo iporãiterei pórke umi ovecha oikuaa la ipastorkuéra ñe'ẽ ha osegi chupe. Por ehémplo peteĩ vuéltape peteĩ turísta onohẽsemo'ã fóto umi ovechápe, péro ha'e he'i, Ore roñeha'ã rohenói umi ovechápe, péro ha'ekuéra nopenái orerehe pórke ndorekuaái. Upéi katu ou ore rendápe peteĩ mitã'i oikóva hesevekuéra, ha ha'e ohenói chupekuéra umi ohenói chupekuéra umi ovecha oupaitéma voi hendápe. Mba'érepa Jesús okomprendéne ra'e idisipulokuérape umi ovecha mimíre, okomparáne ra'e, perdón, familia Ríos? Bueno, ha jahecha ko'ápe ya que Jesús he'i he'i va'ekue ajépa idiscipulokuéra ijovechamimikuéra ja ohendutaha iñe'ẽ ajépa entonces omoĩ comparación ko'ápe ya que peteĩ turista oho onohẽse peteĩ ovecha atýpe onohẽse la foto se ve que mombyry omeno opyta chugui ajépa ha ohenói ha ndoúi hendápe. Ha upe og̃uahẽ hendápe pe mitã'i ajépa ha ohenói pe ovechápe ha pya'e opu'ã ou. Entonces ochukase hína péva ñandéve que ñande jasegi va'erã Jesúspe, ajépa ñande ñahendu va'erã Jesús ñe'ẽ. Entonces ñande la ñande ohendu pe mitã'i pe ipastor ñe'ẽ ohendu. Entonces ñande avei upéicha va'erã. Upeichaite Rafael, muy bien, porãiterei ne comentario. Ha jahecháta entonces mba'érepa ñande ñaneñe'ẽrendu va'erã Jesúspe. Ñamoñe'ẽta el párrafo 2 ha 3 katu. Lo oiko va'ekue pe turístare ohechauka umi ovecha siémpre ohenduha la ipastórpe. Ha upéva ñanemomandu'a la Jesús he'i va'ekue idisipulokuérare, Ha'ekuéra ohendúta che ñe'ẽ. Péro Jesús ningo oĩ yvágape. Mba'éichaiko upéicharõ ikatúta ñahendu la iñe'ẽ? Jajapóta upéva jaestudiáramo umi mba'e ha'e ombo'e va'ekue ha ñakumplíramo umíva. Ko artíkulope ha pe sigiéntepe jahecháta unas kuántas kósa Jesús ñanembo'e va'ekue ndajajapói va'erãha, ha avei mba'e mba'épa jajapo va'erã. Ñepyrũrã ñaanalisáta mokõi mba'e, ndovaleiha jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare ha ndovaleiha jahusga ñande rapichakuérape. Porandu parte A he'i mba'éichapa ñande ikatu ñahendu Jesús ñe'ẽ. Hermana Alviso. Jastudiáramo umi mba'e ha'e ombo'e va'ekue ha ñakumplíramo umíva. He'iháicha Mateo 7, 24 ha 25 okompara con peteĩ casa, no? Porque dice que entero cherendúva ha ojapo la che ha'éva ojogua peteĩ kuimba'e iñarandúvape, ojogapóva ita ári. Ha upéi ho'u peteĩ ama guasu tuicha ojopy, péro pe óga noñehundíri, pórke oñepopyenda ita ári. Upeichaite, muy bien, porãiterei ne comentario. Así que ko'ápe ochuka directamente la Jesús he'i va'ekue Juan 10, 16 pe avei, ha jeta el título base del, de ñande, ñande ñemañaha. Mba'érepa ñane ñe'ẽrendu va'erã chupe. Ha pe parte B he'i mba'épa jahecháta ko artículo-pe ha pe siguiente-pe. Mba'épa jahecháta. Rafael. Ha jahecháta, ñaanalisáta mokõi mba'e, ndovaleiha jajepy'apyeterei umi mba'e ñeikotevẽvare ha pe ótro katu ndovaleiha jahuga ñande rapichakuérape. Upeichaite. Muy bien, jahecháta entonces pe primero he'i anive ejepy'apyeterei. Ñamoñe'ẽta el párrafo 4, por favor. Jesús omokyre'ỹ va'ekue isegidorkuérape ani hag̃ua ojepy'apyeterei umi mba'e oikotevẽvare. Ñande ningo jaikuaa Jesús iñaranduha ha umi mba'e he'íva siémpre ideprovechotaha ñandéve. Upévare jajaposeterei umi mba'e ha'e he'i va'ekue, péro sapy'ánte ijetu'u avei. Mba'érepa? Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Lucas 12, 29. Omoñe'ẽta ñande Silvia Rivero de Ismael, por favor. No se te escuchó, Ismael, ¿eh? No ñahendúi mba'eve. No, no se escucha, Andrew, no se escucha. Vamos a pedir a otro. Sí, sí, Mirta. Upévare anive pejepreokupa peikuaaségui mba'épa upe'úta térã perekótapa y pe'u hag̃ua. Anive pejepy'apyeterei ko'ã mba'ére. Muy bien, gracias, hermana Mirta. Porandu he'i ohechukaháicha ñande Lucas 12, 29, mba'épa ikatu hína ñandepy'apy. Familia Vega. Gracias, Hijito. Bueno, según el texto que leyó Mirta, Lucas 12, 29, he'i Jesús omokyre'ỹ va'ekue iseguidorkuéra que ani hag̃ua ojepy'apyeterei umi mba'e oikotevẽvare. Ko'ág̃a avei lo mismo, peteĩ consejo ha'e neporãva ñandéve g̃uarã porque nosotros también jaikuaa Jesús iñaranduha ha umi mba'e he'íva siempre ideprovechota ideprovechotaha ñandéve. Upévare jajaposeterei umi mba'e ha'e he'i va'ekue. Así que el consejo que le dio a su discípulo también nos sirve a nosotros de ani ojepy'apyeterei por las cosas necesarias que de la vida. Upeichaite, Sandra, muy bien, muy bien. Ha justamente ko'ã tiempo-pe ko'ã la oikóva, ajépa, todo el mundo ojepy'apy, pero ñande ñanembo'e Jesús mba'érepa ndajajepy'apýiva. Muy bien, ñamoñe'ẽmíta el párrafo 5, por favor. Algúnope ikatu hína okevranta umi mba'e oikotevẽva káda día, por ehémplo okonsegi hag̃ua tembi'u, ao térã opagami hag̃ua la ijalkilér. Ikatu hína oipy'apy chupekuéra upéva oiko rupi peteĩ país imboriahúvape. Ha ivaiveha, ikatu omano ra'e anga pe persóna omba'apóva ha omantenéva pe famíliape. Hi'arive pe pandémia káusare heta persóna operde kuri la itraváho ha ndoikuaavéi mba'épa ojapóta omantene hag̃ua la ifamília. Oiméramo ñande jajecha hína upe situasiónpe, mba'épa ikatu jajapo anive hag̃ua jajepy'apyeterei? Mba'érepa algúnope ikatu oipy'apy ofaltárõ g̃uarã chupekuéra umi mba'e oikotevẽva? Mba'érepa ikatu oipy'apy? Hermana Sirene. Sí, vemos que hay muchos factores que contribuyen a que muchos hermanos vivan muy preocupados, ¿no? Por conseguir alimento, para vivienda, tal vez el ganar lo suficiente dinero como para lo elemental, porque la situación económica se está haciendo cada vez más difícil. Otros han perdido a sus seres queridos y quedan sin apoyo económico debido a la pandemia. Muchos han perdido el empleo y por lo tanto los ingresos. Así que todas estas dificultades hacen que por ahí estemos excesivamente preocupados, pero sabemos que la preocupación excesiva nos hace perder el equilibrio, nos roba la paz, la tranquilidad. Por eso es que tenemos que aprender, aprender a confiar en Jehová y saber que Él nos va a ayudar porque sabe lo que necesitamos. Muy bien, Irene. Upeichaite. Upévare, sí, Mirta. Este ha sido uno de los años más difíciles desde que tenemos la pandemia. para quizás todos los cristianos, porque hi'arive pe pandemia káusare heta persona operde kuri la trabajo. Y es cierto, ¿no? Entre las muertes y las pérdidas, todo ha sido muy difícil. Y eso es lo que dice Eclesiastés 9:11, porque dice que ni el inteligente tiene el dinero, ni los veloces la carrera, ni los sabios tienen el alimento. Es decir, a todos nos puede pasar cualquier cosa en este sistema tan malvado, a cualquiera. Muy bien, Mirta, muy bien. Sí, Pepe, familia Domínguez. Bueno, jahechaháicha, oñekomenta haguéicha heta cosa ikatu ñandepy'apy hoy en día, pero mba'épa hína ikatu jajapo anive hag̃ua jajepy'apyeterei? Bueno, upéva hína ñaanalisáta hína ko'ág̃a. Upeichaite, gracias, hermana, iporãiterei ne comentario. Hermano Jesús, ikatúpa podés prender tu luz, porque capaz que levantar la mano y no te veo, Jesús, la mano. Si podés Bueno, prender la luz. todo lo que, sí, Alviso, no tengo revista yo, pero igual puedo comentar, sí. Ah, bueno, listo. Gracias. Gracias. Muy bien, vamos a leer el párrafo 6, Catula. ¿Quién levanta la mano? Peteĩ vuéltape Pedro ha umi ótro apóstol oĩ hína kuri peteĩ varko'ípe ha derrepentete oñepyrũ peteĩ torménta ivaietereíva pe mar mbytépe. Upéi ohecha sapy'a Jesús oguataha oúvo pe y ári ha Pedro osẽ he'i, Che Ruvicha, oiméramo nde hína, ere chéve aguata hag̃ua pe y ári ha aha hag̃ua ne rendápe. Jesús he'i chupe oho hag̃ua hendápe ha Pedro oguejy pe varko'ígui ha oñepyrũ oguata pe y ári ha oho Jesús oĩha gotyo. Péro jahechamína mba'épa oiko upe rire. La Biblia he'i, Péro omañávo pe torméntare okyhyje ha oñepyrũ oñapymi, ha osapukái, Che Ruvicha, chesalvamína! Upépe Jesús oñakarama hese ha osalva chupe. Jahechakuaápa peteĩ detalle? Pedro omaña aja Jesúsre ha'e trankiloite oguata ohóvo pe y ári. Péro upéi ha'e oñepyrũ rire omaña ijerére ha ohecha pe torménta, upépe ha'e okyhyje ha oñepyrũ oñapymi. Porandu he'i, Emombe'u mba'épa oiko ra'e apóstol Pédrore peteĩ vuéltape. Hermano Jesús. Sí, upeichaite, ¿no? Porque omaña a Jesús que tranquilo pa ojaguata y entonces dice, che avei. Entonces, fácil ve. Pero mientras iba mirando a Jesús, enfrentándolo, iba todo bien. Pero cuando empezó a ver la tormenta que sacudía el agua y todo, y pollieterei, ya no puso más, y se fe nada, no, sálvame, sálvame, porque no, no, que ya. Así que el problema está entonces a dónde enfocamos la mente, cómo pensamos, porque si pensamos en el temor, en las cosas malas, nos vamos a debilitar, kangyve. Pero si pensamos en las cosas positivas, Ñandejára ome'ẽva, digamos, la habilidad o lo que uno necesita en cada momento, esa es la confianza que tenemos que tener y nunca perderla. Muy bien, Jesús. Upeichaite. Ha mba'érepa oiméne Jesús ohaika la Biblia-pe péa ajépa? Mba'épa ñapensa? ¿Para qué escribió? Dejó en la Biblia. Hermano Humberto. Ne micrófono ahí, Humberto. Ah. Hola, Pepe Serén. Ahora sí, ahora sí. Bueno, no, péa ko ejemplo ñande g̃uarã kóa ko tiémpope, porque hetaiterei oĩ problema heta veces he'iháicha Biblia-pe he'íva ñande mba'éichapa ñamaneja va'erã ha ñasẽ va'erã, porque ko'ág̃a ndajahechái Jesús ni Jehovápe, Jehovápe mucho menos. Jesúspe ndajahechái. Ha ou jave umi problema, pépe jahechaka'arã ja'aplikápa ko'ã principio hína, imbaretépa la ñande jerovia ikatu hag̃uáicha ani ñande desestabiliza. Porque la situación oĩ porã ajángo entero mba'e ifácil. Pero oĩ jave la problema, pépe añetehápe jahechaka'arã ñandépa cristiano tee ha jagueroviápa umi ñane esperanza. Upeichaite. Muy bien. Sí, Fernando. Pero la Biblia o explica por ¿no? Según el texto bíblico así, este relato, porque dice que cuando Pedro empieza a caminar sobre el agua, como bien decíamos, él luego desvía la mirada, dice, le presta atención al viento. Y ahí estaba el punto, ¿verdad? Entonces ya su vista no estaba frente a Jesús como cuando empezó a caminar sobre el agua. Esa distracción realmente puede ocasionarnos una muerte espiritual. Upeichaite. Muy bien, gracias Fernando. Avei ñamoñe'ẽmína el párrafo 7 ochukáta mba'épa ñande mbo'e avei. Mba'épa ikatu ñaaprende apóstol Pedro ehémplogui? Ha'e ningo oguejýrõ guare pe várkogui ha oñepyrũ oguata pe y ári, noimo'ãieténera'e upéi oñepyrũtaha oñemondýi ha oñapymi. Ha'e oimo'ãnera'e ikatutaha osegi oguata pe y ári og̃uahẽ meve Jesús rendápe, péro amo ipahápe ndaikatúi jey kuri ojapo upéva. Upérõ guare ningo tekotevẽ kuri Pedro ojerovia ojapo hag̃ua upéva ha ko'ág̃a rupi ñande jajerovia va'erã avei Jehováre ikatu hag̃uáicha ñaaguanta umi provléma. Ndajajeroviavéiramo Jehováre ha ipromesakuérare ikatu ñanekangy ha ñañepyrũ jajepy'apyeterei umi provléma jarekóvare. Taha'e ha'éva la provléma oñepresentáva ñandéve, ñande jasegi va'erã jajerovia Jehováre ha ñakonfia ha'e ikatutaha ñanepytyvõ. Péro mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Mba'épa ñanembo'e apóstol Pedro ehémplo? Ermáno Marco. Ko'ã ehémplo ñañembo'e ñande que ndajajeroviavéiramo Jehováre ha ipromesakuérare, ikatu ñanemokangy ha ñanepytyvõ jajepy'apyeterei umi problema jarekóvare. Ha ha'eha'éva la problema oñepresentáva ñandéve, ñande jasegiva'erã jajerovia Jehováre ha ñanekonfia ha'e ikatuha ñanepytyvõ. Upeichaite, Marco. Muy bien. Porãiterei, sí, hermano Jorge Flores. Así que esta situación que le pasó a Pedro nos tiene que hacer pensar, no, no, no confiarnos en nosotros mismos. Él no pensó que se iba a distraer y a hacer empezar a hundirse. Entonces, nosotros podemos estar confiados que nuestra fe, que nuestra actividad, y sin embargo algún problema puede desequilibrar. Entonces, estar preparado, trabajar sobre nuestra propia fe, estar siempre en contacto con los hermanos, porque los problemas van a venir, el tema es no distraernos de nuestra meta. La meta tiene, la mirada siempre puesta hacia adelante en el servicio a Jehová y el resto lo hace Él. Entonces, por eso, ¿no? Esto nos sirve para tratar de lograr el equilibrio, no confiarnos tanto. Muy bien, Jorge. Excelente. Sí, familia de Maldonado. Claro, y no solamente el problema con, quizás podamos tener, como vamos a ver más adelante con los hermanos, sino también la tormenta que nos afecta de este mundo, ¿no? Pérdida de seres queridos, problemas laborales, un montón de problemas. ¿Y cuál fue el problema de Pedro? Porque Pedro salió bien, fue caminando por el agua, mientras tenía la mirada de Jesús. Pero cuando empezó a hundirse, Jesús lo rescata y le dice, hombre de poca fe. Entonces nuestra fe se puede ir debilitando si no centramos nuestra vista en Jehová y empezamos a mirar las tormentas que nos afectan alrededor. Todos tenemos tormentas, pero las podemos superar si nos mantenemos, como nos muestra acá el estudio, fijos en las promesas de Jehová. Upeichaite, Mario. Muy bien. Sí, hermano Sergio. Avei kóva ko ejemplo iporãitei porque peteĩ detalle'i ikatu jahecha avei Jesús oguata mboyve la tormenta oĩma oĩkuri. Opu'ãma oĩ ivai ohecháma hikuái ndaha'éi pe oguataiéma ojehúva haje. Bueno, ñande ko'ág̃a ivi heta problema jareko ha jeha ikatu peteĩ momento ñañeconcentrávo hína Jesús ejemplo-re. Ñamaña Pedro omañaháicha Jesús-re ha je jaha porã, pero jajedescuidávo, ñamaña en otro lado, por decirlo así, ya descuida, upépe ou la problema. Así que jahecha haguéicha, Pedro oĩma oĩ hína kuri pe tormenta oamenasáma oĩ ha upeiéma ha'e oguata ohecha Jesúspe ha oguata haje. Pero ojere omaña jey pe tormenta ha upépe ou la problema. Así que ñande problema siempre jarekóta. La iñinteresante ñande ñamombarete ñande jerovia, siempre jareko la vista siempre en Jehová y Jesús. Upeichaite, Sergio. Muy bien. Iporãiterei ñane comentario avei. Pero jahechamiemína mba'érepa jajeroviave arã cada día más Jehováre. Ñamoñéta el párrafo 8, por favor. Jaiko rangue jajepy'apyeterei ñande problemakuérare, iporãvéta jajeroviáramo Jehováre. Ha'e ningo oasegura ndofaltamo'ãiha ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva ñande ñamotenondéramo Irréino. Ha ha'e siémpre okumpli upe promésa. Ñapensamíntena Jehová ningo oñangareko umi yvoty, yvoty ha guyra'i mimíre jepe. Upévare ikatu ñaĩ segúro ha'e ko'ýnte oñangarekótaha ñanderehe. Umi tuvakuéra ningo ome'ẽta ifamiliakuérape enteroite mba'e oikotevẽva ha ojapóta upéva ohayhu rupi chupekuéra. Ha Jehová ningo upeichaite avei. Ikatu ñaĩ segúro ha'e núnka ndofaltamo'ãiha ñandéve mba'evete asy, pórke ha'e ñanderayhueterei. Jehová siémpre okuida porãitereíta ñanderehe. Mba'épa ñanepytyvõta ani hag̃ua jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare? Hermana Alison. Mateo 6:33 la iclave, ¿no? Ha Ñandejára oikuaa porã ñande esfuerzo por cumplir ko ñe'ẽ. Upévare Jehová oasegura nombofaltamo'ãiha ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva ñande ñamotenondéramo Irréino. Upeichaite, muy bien, excelente. Sí, familia, ah, sí, hermana Ana, Ana Maldonado. Ko múndope jahecha heta la gente he'iháicha Mateo 6:32-pe, el mundo entero va atrás de las necesidades de la gente y oikotevẽva rapykuéri. Pero oñe'ẽ pe salmista experimentado he'iva'ekue ha'e voi ke ha'e ndohechái hague la Ñandejára ohejávo la isiervope ojerure pan pe cállere. Ha upéva oasegura ñandéve ke ñande ñaime porãvo Jehová ykére ha ñañemombaretérõ ijykére ipópe, ikatúta ñande avei ñaaguanta ha jajeforsa jajapo umi ha'e he'íva ha ikatu hag̃uáicha ndajajepy'apyetereíri. Upeichaite, Ana. Muy bien, muy bien. Porãiterei. Sí, hermana Irene. Además ya sabemos que Jehová siempre ha cumplido con la promesa de a sus siervos. Los israelitas vagaron 40 años por el desierto y no se les gastó la ropa, ni la, los alimentó milagrosamente, les proveyó el maná, les brindó agua. Siempre Jehová cuidó de su siervo. Si cuida a los animales, a los pájaros, a las flores, las viste hermosamente, cuánto más a nosotros. Así que tenemos que confiar que Él siempre, siempre lo va a impulsar a proveernos lo que necesitamos. Muy bien, Irene. Upeichaite. Ha okompara peteĩ túare avei ha ajépa ko ñemañaha ko'ápe mba'épa he'i upépe túa. Sí, familia Ramón o Elsa. Claro, los dos puntos interesantes, la comparación de las aves y de las flores. ¿Se escucha ahí? Sí, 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 soñando. Y también del padre. Todas las personas que son padres de familia saben lo que su hijo necesita y cómo proveerlo. A veces, aunque son grandes, tan dependientes de nosotros, podemos ayudarlo igual cuando necesitan. Y también la ilustración de las aves y de las flores, eso indica algo tan sencillo que puede entender un niño, tanto como una persona adulta de edad avanzada puede entenderlo eso. Ya en la edad avanzada no tenemos fuerza para mantener una familia, para mantener nosotros mismos. Pero ¿quién está detrás de nosotros, nuestra necesidad? Jehová mismo oĩ upépe, ha'e hína ñande Ru, oikuaapáva mba'épa. Upévare ñatekotevẽ pe jerovia mbarete hesére, he'ihaguéicha Jesús. Nde, nde, nde jerovia kangy he'i Pédrope, porque ha'e al principio jerovia mbarete Jesúsre, oguata la y ári. Péro upéi jesareko umi kósa provléma oĩva jerére ha upépe ikangy jerovia. Upeichaite, Ramón. Muy bien. Excelente. Sí, hermano Sergio. Oĩ peteĩ mba'e iñinteresante añantende va'erã, porque ápe he'i pe párrafo ha la Biblia opromete haje, Mateo 6, 32, 33 pe he'i que ha'e ome'ẽta ñande umi mba'e ñaikotevẽva. Ha péa nde he'i umi mba'e jaipotáva. Che ikatu ko'ág̃a aipota peteĩ auto cero kilómetros haje. Pero aikotevẽ ko upéva hína. Así que, ñamoĩnte como peteĩ ejemplo la auto haje, ikatu peteĩ celular, no sé, lo que quieras haje. Upéva iporã ñañatende siempre haje, porque pe imba'e ñaikotevẽva ndohaltamo'ãi. Nuevo mundo-pe ome'ẽmbaitéta ñande umi hasta umi ñaimo'ã'ỹva Jehová. Pero ko mundo añáme ñaime aja, ñamoĩamo en primer lugar la irreino, ha'e nombohaltamo'ãi ñandéve umi mba'e ñande ñaikotevẽva. Exactamente. Muy bien, upeichaite, Sergio. Ha mba'épa jahecha pe ta'angápe, mba'épa ochuka ñande pe imagen. ¿Eh? Jahecha peteĩ punto muy, muy importante que peteĩ hermano ñande época pegua ohasa va'ekue, ajépa. Sí, Fernando o Mirta. Che, Irrito, gracias. Tristemente es una realidad, ¿no? Porque el hermano empieza a hundirse cuando ve todos los problemas que tiene que enfrentar, desde la pérdida de trabajo, los hijos que están acostumbrados a otro nivel de vida, pero ahora sin trabajo no se lo puede dar, el tener que dejar su casa y sus comodidades. Eso es una realidad que lamentablemente vemos a diario. Por eso, qué importante esta revista que nos muestra de no perder la meta que tenemos de servir a Jehová. Muy bien, Mirta, muy bien. Sí, Fernando. Claro, qué consolador que es el texto que también cita pe párrafo, ¿no? De Filipenses 4, 6, porque allí Pablo dice, Ani pejepy'apyeterei mba'evére, sino oimeraẽ situación-pe pejerure Ñandejárape penepytyvõ hag̃ua. Y es cierto, ¿no? Porque, como también lo muestra en castellano, la angustia. Uno lo está leyendo esto y parece sencillo, ¿verdad? Uno lo comenta, pero cuando uno está viviendo la situación, esto causa angustia. Pero Pablo dice que uno le puede expresar a Jehová la necesidad, dice, y la paz de Dios, algo que ningún ser humano puede entender. Y eso lo vivimos cada uno de nosotros que hemos pasado situaciones de este tipo, cómo realmente la paz de Jehová puede tranquilizar esa angustia, porque estamos confiados plenamente de que Él nos va a dar lo que necesitamos en el momento oportuno. Muy bien, excelente, Fernando. Muy bien. Jahecháta entonces esta experiencia de matrimonio ha vamos a ver mba'épa ñanembo'e avei. Ñamoñéta párrafo 9, por favor. Jahechamína peteĩ experiencia ohechaukáva Jehová ome'ẽha ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Peteĩ matrimonio oservíva de tiempo completo ojepokuaa va'ekue oho unas kuánta semána piári peteĩ kámpo de rrefuhiádope, ha ogueraha chupekuéra rreunionhápe. Pe ermáno omombe'u, Peteĩ vuéltape opa rire pe rreunión, roinvita ko'ã ermánape okaru hag̃ua orendivéi. Péro upéi chemandu'a ndororekoiha mba'evete asy roofresemi va'erã chupekuéra. Ko matrimónio anga ndoikuaái kuri mba'épa ojapóta. Péro upéi pe ermáno he'ive, Rog̃uahẽ rire ógape, rotopa pe okẽme mokõi úle renyhẽte provísta. Ndoroikuaái kuri mávapa oheja umíva upépe, péro rohechakuaa Jehová ojevale hague hese oñangareko hag̃ua orerehe. Un tiémpo haguépe oñembyai chuguikuéra la hi'áuto, péro hendy rupi hendivekuéra ndaikatúi kuri oarreglaka. Péro upéi peteĩ karai ohecha la áuto ha oporandu pe ermánope, Máva mba'éiko pe áuto? Pe ermáno omombe'u chupe imba'eha péro ofaltaitiha oarreglaka. Péro pe karai osẽ he'i chupe, Mavave ndoikói. Che rembireko ohekákuri oikóvo peichagua áuto ha kavalete upe kolór la ha'e oipotáva. Mboýiko ojerure hese? Amo ipahápe pe ermáno ovende la pe karaípe la hi'áuto ha upéva repykuére ikatu jey kuri ojogua ótro áuto. Ha'e he'i, Rovy'aitereímako ha roĩ segúro upéva ndaha'éi hague peteĩ koinsidénsia, síno Jehová la orepytyvõ va'ekue. Mba'épa ñanembo'e ko matrimónio experiénsia? Ñanembo'e. Hermano Humberto. Sí, ha ápe ohechauka ñandéve peteĩ mba'éichapa kóva ko experiencia rupive ko'ã matrimonio okonfiaiterei Jehovápe. Se nota que omoĩ en primer lugar siempre la situación ha ha'ekuéra oipuru pe imba'yru oho hag̃ua oru hermano irrecurso'ivéape, la ñantende lája justamente he'i ha rokonvida chupekuéra oumi hag̃ua osena orendiei, pero Upéi imandu'a ndorekóiha mba'eve ahí, pero bueno, la idea oĩ okompartío ha otopa, otopa la experiencia he'iháicha hi'upyrã hógape, algún otro hermano Jehová omomongu'éne ra'e ikorasõ ha ikatu okomparti. Ha upéi la hi'auto oikoáre. Justamente oñengua'ĩ ndoikuaái mba'éichapa oarregla oikotevẽ ha'ekuéra actividarã pe imba'yru ha Jehová orregala chupe péicha rupive ja'évo, peteĩ auto ikuahúva ha platave hi'ári inclusive. Peã ko'ã experiencia ikatu jaasegura de que Jehová oĩha ipo umípe. Péicha ndajahecháirõ ha ñande ikatu jakomenta avei heta situación jahecháma va'ekue Jehová po jaikotevẽ jave hína. Ha ikatu ñamombe'u avei, iñimportánte ko'ã experiencia ñanemandu'a pórke ndopái gueteri la ñane ñorairõ, jarekóta gueteri ko'ãichagua provléma. Upeichaite, Humberto. Muy bien. Ha ciertoite, si tenemos que pedir una experiencia a cada hermano, la cantidad jarekóva congregación-pe de esto, ¿no? A ver si, hermano Ismael. Ajépa iñimportantete ko experiencia ajépa ojapo ko ko hermano omombe'u ñande kopáramo, porque siempre oñeconcentra upe Jehová trabajo-re ha Jesús trabajo-re, porque ndaha'éi ku oñengua'íma che áuto sino orekói hague ho'u hag̃ua ojepreocupáva, sino siempre oĩ en tacto mba'épa la iñimportantevéva chupekuéra g̃uarã, ha'e hína Jehová reino. En realidad upéva jejapórõ enterovete najajepreocupáirõ umi mba'e ñaikotevẽvare, ñande asy o entéro mba'e jahasávare hína. Ha justamente upa oikuaa ko orehe ko'ápe aja ko ógape ore asýrõ guare. Siempre roñembo'e Jehovápe, romoĩ en primer lugar ajépa ikatu hag̃uáicha Jehová ñanepytyvõ. Ha upéva sí o sí péva oiko, oiko, ojapo katuete Jehová ñandéve g̃uarã. Ha upévare enterovete hermano, hermana-kuéra omokyre'ỹ ajépa siempre ñe'ẽ hag̃ua en pie Jehová renondépe ikatu hag̃uáicha ijapo enterovete ha jadisfruta upe mundo pyahu oútava hína enterovete oñondivepa. Upeichaite, Ismael. Muy bien. Sí, hermano Marco. Claro, acá el párrafo resalta que es un matrimonio que sirve de tiempo completo. Entonces esto nos hace ver que este matrimonio pone en primer lugar el reino. Y por añadidura, Jehová les provee. Eso es lo que nos enseña ñandéve ko'ã párrafo. Exactamente, upeichaite. Muy bien, muy lindo los comentarios, queridos hermanos. Pero ya esa mitad de párrafo 10, ohechuka ñande mba'épa jajapóramo Jehová katuete ñanepytyvõta. Ñande jajapóramo la Jesús omanda va'ekue ñandéve ha ndajaikóiramo jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare, ikatu ñaĩ segúro Jehová nomofaltamo'ãiha ñandéve mba'evete asy. Ñapensamína umi mba'e ñamensiona va'ekue párrafo 5-pe. Oiméramo ñande jajecha ra'e umichagua situasiónpe, Jehová katuete ojevaléne ra'e peteĩ ñane hénte térã ñane patrónre ohupytyka hag̃ua ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Péro mba'épa oikóta ni ha'ekuéra ndaikatúiramo ojapo upéva? Jehová katuete otopáta la fórma oñangareko hag̃ua ñanderehe. Péro jahechamína ko'ág̃a ótra kósa Jesús omanda va'ekue ñandéve anivéma hag̃ua jajapo. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Salmo 37, 5. Ah, pomoñe'ẽse ñandéve ikatúramo Salmo 30, familia Infran. Ah, bueno. Eheja Jehová pópe opa mba'e redesidítava, ejerovia hese ha ha'e katuete nepytyvõta. Gracias, Máximo, por la lectura. Porandu he'i, mba'éichapa Salmo 37, 5 ñanemokyre'ỹ ani hag̃ua jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare? Hermana Sandra. Gracias, hijito. En el Salmo 37, 5 mencionaba en párrafo 5 que ñande jaheja ra'e umichagua situación-pe, pero Jehová siempre ojevale peteĩ, por ejemplo, ñane gente, térã ñane patrones, ohupytyka hag̃ua ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Pero, ¿qué pasa si ndaikatúi siquiera ha'ekuéra ojapo upéva, alguien que nos pueda ayudar? Nunca debemos perder la confianza, ni la fe, ni la esperanza, porque Jehová no cambia, ella es el mismo, el mismo de ymaguare, el mismo ko'ág̃a, y se ayudó a los siervos, mis siervos fieles del pasado, ko'ág̃a hará lo mismo. Jehová katuete otopáta la forma de oñangareko hag̃ua ñanderehe. Así que nunca debemos perder la confianza, aunque estemos en el último momento pensando de que no vamos a tener las cosas necesarias de la vida, porque todos en algún momento de la vida hemos pasado por situaciones difíciles, sin pensar de qué íbamos a comer ese día, o que, y Jehová siempre se encargó de darnos de alguna manera lo que necesitamos. Así que nunca debemos perder la confianza de que Jehová va a encontrar la forma, si somos fieles y ponemos a Él en primer lugar, de darnos las cosas que necesitamos día a día. Muy bien, Sandra. Upeichaite. A ver si familia Maldonado. Si uno busca información, yo buscaba información del Salmo 37.5, donde decía, bueno, que Jehová nunca nos va a abandonar si confiamos en Él. Y animaba esa revista a hablar con nuestros hermanos, a preguntarle a hermanos de experiencia, quizás hermanos en nuestra congregación y de superintendentes, y me hizo acordar la experiencia que vos contabas ayer ante la predicación, de los hermanos viajeros que cuando volvían de predicar se sentaban en la mesa, hacían la oración y después iban a descansar porque no tenían nada para comer. Y a la tarde volvían a salir a predicar. Y como cuando volvieron, como Jehová los llenó de bendiciones por medio de hermanos que le habían llevado alimentos. Exactamente, muy bien, muy bien, excelente, muy lindo comentario, queridos hermanos, pero la hora va muy rápido también. Muchas gracias, y disculpe que a veces quiero darlo a todo, pero no podemos, ¿no? Muy bien, pero hasta aquí entonces vemos entonces ñamba'épa ñanembo'e ko'ã mba'e, mba'érepa jajeroviava'erã Jehová ikatuete ñanepytyvõtaha. Ko'ág̃a jahecháta pe siguiente subtítulo he'i, Ani pehuga pende rapichápe. Ñamoñe'ẽta el párrafo 10, 11, perdón. Jesús ningo oikuaa porã va'ekue ñande ñaneimperfektoha ha py'ỹinte jahechaveha umi defékto orekóva ñande rapicha. Upévare Jesús he'i va'ekue, Anive pehusga pende rapichápe. Ñande ningo ñañeha'ãmbaite ani hag̃ua jahusga ñane ermanokuérape, péro sapy'ánte upéva ñandeforsapaite, pórke ñaneimperfékto. Mba'épa ikatu jajapo jahechakuaáramo japorokritikaitereímaha jaikóvo? Ñaneñe'ẽrendúva'erã Jesúspe ha ñañeha'ãmbaite anive hag̃ua jahusga ñande rapichápe. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Mateo, capítulo 7, 1 y 2. Silvia, por favor. Ah. Ani pehusga pende rapichápe ha Ñandejára napendehusgamo'ãi avei, pórke peẽ pehusgaháicha pende rapichápe pejehusgáta avei, ha pe medída peiporúva pende rapicháre ojepurúta penderehe. Muy bien, gracias Silvia de lectura. Porandu he'i ñandéve he'iháicha Mateo 7, mba'éichapa Jesús he'i va'ekue ñandéve anivéma hag̃ua jajapo ha mba'érepa upéva ikatu hína ijetu'u. Hermana Justina. Jesús he'íma ñande porque ñande ñane imperfecto, ajépa, ha upévare he'i ñande cualquier cosa ojapóva ñande rapicha jahecha. Ha entonces jahecha mi defecto a lo demás. Upévare he'i Jesús que no, no deje de jugar. Aunque tratemos de no jugar a los hermanos, oĩ peteĩ porandu he'i, ¿qué podemos hacer? Ha jahendúva la Jesús he'íva ani hag̃ua jajeforza hag̃ua jajapo ko'ã ani hag̃ua jahusga ñande rapicháre. Upeichaite, Justina. Muy bien, muy bien. Hermano Jesús. Sí, importante recordatorio, ¿no? Porque estas cosas nos pasan, son de la vida real, tanto lo que vimos en la experiencia anterior como en la experiencia que estamos viendo ahora, ¿no? De no juzgar. Porque es una costumbre a veces la que tenemos de ver los defectos, pero no los nuestros, sino los del hermano. Si yo me equivoco, ¿y por qué no se puede equivocar el hermano? Entonces, qué lindo es verlo como Jehová lo ve y pensar, si voy a hablar o voy a criticar, ¿qué dirá Jehová? Primero lo voy a poner al frente a él. Me va a reprender y sí me va a reprender. Entonces no voy a hacer algo que Jehová no le gusta. Muy bien, Jesús. Upeichaite. Ahora vamos a ver el ejemplo entonces de Jehová. Mba'éichapa ha'e oitua, mba'épa ha'e oha'arõ ñandehegui. Ñamoñe'ẽmíta el párrafo 12 a 13, por favor. Tuichaiterei ningo ñanepytyvõta jajepy'amongetáramo Jehová ehémplore. Ha'e ningo siémpre oñekonsentra umi kualida porã orekóvare umi hénte. Ñanemandu'amína mba'éichapa ha'e otrata va'ekue rréi Davídpe. Por ehémplo, peteĩ vuéltape David ou va'ekue hekovai Bat-Sébandi ha upéi ojukauka voi la iménape. Ojapórõ guare upéva David oike va'ekue hetaiterei akãrasýpe ha heta ombosufri ifamíliape, umíva apytépe umi ótro hembirekokuérape. Ótra vuéltape katu David nopenái va'ekue Jehováre ha lomímonte ojapoka peteĩ sénso oikuaa hag̃ua mboy soldádopa oreko. Mba'érepa oiméne ojapo ra'e upéva? Posívlemente oñepyrũma rupi ijorgullóso ha ojeroviaiterei la ijehérsitore, ojerovia rangue Jehováre. Mba'épa oiko ra'e upéva haguére? La Biblia omombe'u amo setenta mil israelita rupi omano hague peteĩ péste káusare. Oime rire nde reiko ra'e Israélpe upe tiémpope, mba'épa epensáne ra'e Davídre? Erénepa ra'e, No, ha'e nomereséi Jehová operdona chupe. Péro mba'épa opensa ra'e Jehová? Ha'e imandu'a kuri mba'éichapa David heta tiémpore ifiél va'ekue chupe, ha ohecha avei hese oñarrepenti hague ipy'aite guive. Upéicha rupi Jehová operdona va'ekue Davídpe opeka vaietereíramo jepe. Jehová ningo oikuaa kuri David ohayhuha chupe ha ojaposeha la iporãva. Ajépa javy'aite Jehová siémpre oñekonsentra haguére umi kualida porã jarekóvare? Porandu ko'ã mokõi párrafope g̃uarã he'i mba'éichapa Jehová ehémplo ñanepytyvõ ani hag̃ua jahusga ñande rapichápe. Familia Ramírez. El ejemplo de Jehová nos beneficia. Él se fija en lo bueno de los demás. Muy bien, Lisandro. Porãiterei ne comentario. Excelente comentario. Muy bien. Sí, Imael. Pues Upeichaite Lisandro okomentáma haguéicha ajépa, Jehová ojapo pe kualida iporãiterei oñekonsentrái upe ñande umi mba'e vai jejavýva ojejapóvare ajépa. Upéramo oikuaa peteĩ ejemplo ñande iñimportanteterei David, mba'épa ojapo va'ekue heko vai ajépa, ojukauka upe upe kuña Betsebá ménape ajépa, ha avei ojapo upe censo, mba'eichaitépa oñembotuichase ajépa, ha acaso romano hetaiterei tapicha ajépa, setenta mil rupi, ha péro ñande ñaimérõ upe ojapo peteĩ pregunta, erépa ñandépa ja'e Jehová operdonóta hague chupe ajépa. Calculamente ñañe'ẽita diferente upéva ñarresponde hague pregunta algunos he'íta sí, otros no ajépa. Pero lo más importante la Jehová ojapo va'ekue Davídre, ha'e oñekonsentra que ha'e hetaiterei tiémpore ifiel hague chupe. Ha oje'e Jehovápe ipy'aitégui upe perdón, ikatu hag̃uáicha operdona chupe ajépa. Ha Jehová upéva la oñekonsentra ha operdona chupe avei Jehová ipy'aite guive. Ha upéva upe kualida ñaite ñande ja'ekue enterovete ajépa. Upeichaite, Ismael. Muy bien. Sí, hermana Belén. Gracias, Irrito. Y cuántas cosas uno puede realmente sacar de este ejemplo, ¿no? Porque uno se pone a pensar y piensa en David y como ser humano, de ser humano a ser humano, uno lo puede juzgar por lo que hizo, por el censo, por este acto también anterior que había tenido con Batseba. También uno puede ponerse a juzgar por qué, por un error de un ser humano, murieron 70.000 personas por una epidemia, y tampoco lo entenderíamos. Pero bueno, si no queremos tampoco que Jehová nos juzgue, o que los hermanos nos juzguen con una vara alta, también debemos pensar que Jehová profundiza en el corazón, entiende las buenas cualidades que tenemos, las valora y por eso pone un manto de amor a cada error que tenemos nosotros hacia Él. Por eso nosotros con nuestros propios hermanos deberíamos actuar de la misma manera, ¿no? No medir con varas tan altas, soportarnos entre nosotros, como también queremos que Jehová nos tolere. Muy bien, Belén. Upeichaite. El párrafo 12 usa unas palabras que posiblemente David oreko va'ekue he'i, que sería que posiblemente mokõi punto ohechuka, ajépa. Primero ohechuka pe orgullo ha upéi he'i ojeroviaiterei ijehe. ¿Eh? Uno ya es creído, ¿no? Entonces, mba'épa ñanembo'e upéva ko punto avei, a veces ñande ñakambia va'erã, ajépa. Mba'épa ohechuka ñandéve. Ha mba'érepa iñimportante ñakambia. Hermana Ana. Importante porque Jehová atrajo a todos los que estamos en el pueblo de él. Ha ha'éma ndoikuaa mba'érepa ogueru va'ekue péva pe persona-pe. Oiméne oreko algo iporãva jeve ha'e oreko ipueblo-pe. Ha entonces upéicha rupi ñamañava'erã ha'e omañaháicha, o sea que jajeforzava'erã jajapo hag̃ua upéva, porque ñande ñane imperfecto ha enseguida ñanohẽ la ivaívante ha ndaha'éi la iporãvante. Upeichaite, Ana. Muy bien, muy bien. Así que, ¿qué ejemplo ohechuka ñande Jehová la forma otrata lájare? Upéva jahecháta mba'éichapa ñande avei ñanepytyvõ ko'ã mba'e. Ñamoñe'ẽta pe párrafo 14, por favor. Jehová ningo noha'arõi ñandehegui perfeksión, ha ñande nañaha'arõi va'erã avei upéva ñande rapichakuéragui. Upéva rangue jahecha va'erã umi kualida porã orekóva hikuái. Legálmenteko ifásilve jepi jahecha umi defékto orekóva umi hénte ha jaiko japorokritika, péro peteĩ persóna oservíva Jehovápe Jehová ehémplo, perdón, osegíva Jehová ehémplo, lomímonte ogueraha porã, ojogueraha porãta entérondi, ohecháramo jepe umi defékto orekóva hikuái. Ñantende hag̃ua upéva ikatu ñamoĩ peteĩ ehémplo. Peteĩ diamánte ningo ñepyrũrã naiporãi jepi, péro umi expérto oikuaa mba'eichaitépa ivaliósota hína upe diamánte oñemba'apo rire hese. Ha upéva hústamente la ojapóva Jehová ha Jesús. Ha'ekuéra noñekonsentrái umi deféktore, síno ohecha umi kualida porã jarekóva. Ha ñande ñañeha'ãmbaiteva'erã jasegi iñehemplokuéra. Mba'épa ñanepytyvõta ani hag̃ua jahusga ñande rapichápe? Mba'épa ñanepytyvõta? Hermana Aliso. No, ñapensami que si Jehová noha'arõi ñandehegui perfección, ñande naha'arõi va'erã avei upéva ñande rapichakuérape, no? Ni siquiera pensarlo, jahecha umi cualidad porã orekóva hikuái. Pero peteĩ persona si osegi Jehová ejemplo, lo mímonte ojogueraha porãta entérondi, ohecháramo jepe umi defecto orekóva hikuái. Exactamente, muy bien, muy bien. Sí, hermano Jorge. Claro. Lo que juega en contra muchas veces es la imperfección, ¿no? Porque la estrategia es mirar defectos, Tenemos la misma capacidad de ver defectos que virtudes, pero la tendencia es a mirar defectos. Pero bueno, como dice Romanos 12.2, tenemos que transformarnos rehaciendo la mente, empezar las cosas de otra manera. Entonces ver el lado positivo. Entonces cuando uno que más allá de los defectos, que todos los tenemos, como dijo Jesús, uno también lo tiene, ve el esfuerzo, el corazón, donde apunta su mirada, entonces vemos que ese diamante que parece bruto, tallado, como dice ahí la ilustración, lo que va a hacer, y ese tallado va a llevar, obviamente, 1000 años, ¿no? Así que, entonces, imitar a Jehová viendo siempre el lado positivo de los seres humanos perfectos, y de esa forma no juzgaremos como no nos gustaría que nos juzguen a nosotros. Upeichaite. Muy bien. Sí, hermano Sergio. Heta veces ja'e haje umi oĩ ñande rapicha ojogueraha porãitei enterovéndi. Ha ñande ñaimo'ã ha'e upeichante oĩ. Ñande ja'e péva pe persona péichante oĩ. Ojogueraha porã enterondi. Pero iñinteresante he'íva ko'ápe, pe persona he'i osegíva Jehová ejemplo, he'i lo mismo-nte ojogueraha porã enterovéndi. Así que oje'éma haguéicha ñande ñane imperfecto ha siempre jahecha jareko pe tendencia jahecha ivaívante ñande rapicháre, aje. Hasy, ndaha'éi fácil la ñande jahecha pe iporãva tanto Jehová ha Jesúicha. Ñande jareko pe upévare ñamba'apo mante va'erã enterove. Ha ani ñapensa que peteĩ persona oñogueraha porã enterovéndi ha'e upéichante oĩ. No, ñañeha'ã va'erã enterove jahupyty péva pe mba'e ha péicha jajoguáta Jehovápe. Upeichaite, Sergio. Muy bien. Excelente pene comentario, pero jahechamiéta peteĩ cualidad iñimportánteva cada uno jatratava'erã jahecha. Ñamoñéta párrafo 15. Jahecháma haguéicha, iñimportanteterei hína ñañekonsentra umi kualida porã orekóvare ñande rapicha. Péro mba'épa avei ñanepytyvõta ani hag̃ua jahusga chupekuéra? Ñapensamína Jesús ehémplore. Peteĩ vuéltape ha'e oĩrõ guare pe témplope ohecha va'ekue peteĩ viúda mboriahumi omoĩha mokõi moneda'i sa'ieterei ovaléva pe káha de kontrivusiónpe. Péro ha'e ohechárõ guare upéva nde'íri va'ekue, Mba'éreiko la sa'ieterei omoĩ? Upéva rangue ha'e oreko enkuénta la situasión ha ohecha la ipy'apýpe oĩva. Upévare oguerohory chupe ojapo haguére opa ikatúva. Mba'épa avei ñanepytyvõta ani hag̃ua jahuga ñande rapichakuérape? Es lo que más importante muestra aquí. Ohechaukáva ñandéve. Sí, familia Infran. Ana. Sí, jahecha ápe mba'éichapa ko viúda omoĩ la ikatumíva ha'e, ha upéva seguramente de todo corazón ha'e ojapo. Upévare ñande ndajahugái va'erã mboy sacrificio o mba'épa ojapo la ñande hermanokuéra Jehová rehehápe o congregación rehe, porque seguramente cada uno ojapo la ikatumíva ha de todo corazón. Entonces cada uno ñande ñame'ẽva ñande parte Jehovápe ñañeha'ãmbaite va'erã avei upéicha, jajapo de corazón ha entéro mba'e ikatúva Ñandejárape g̃uarã. Exactamente. Muy bien. Sí, hermano Valentín. Claro, ko'ápe Jesús pya'e porã oñeme'ẽ en cuenta pe viúda situación, ajépa porque he'i oguereko en cuenta la isituación en un sentido pe ohasáva ha'e hína. Entonces, ñande avei prácticamente ja'e porãséramo ñande ndajaikuaái de ndaikatúi jaikuaa de una sola vez la situación ñane hermano ohasáva en lujo ha en detalle. Péro ikatúramo jaaverigua, jaikuaa, ñaporandu ha ñañentera mba'épa la ohasáva, mba'érepa ojapo péa ha amo ha péicha, pues ifasilvéta ñandéve ani jaiko jakritika ra'e pya'e porãnte, sino ke ñantendéta mba'érepa ojapo upéva pe ermáno, mba'érepa orreaksiona péicha, mba'éichapa oñekomporta ha ñantende porãta upéva pe isituasión, ajépa, o por lo méno superficialmente, ha ndajaguerekomo'ãi pe pe ñande pyapýpe o ñane akãme pe primero pe defecto jaguerekóva jakritika, ajépa, sino que ñaguenohẽta upéva ñane akãgui ha ñapensáta no, Jehová oiméne oikuaapa ko'ã ko'ã situación ha jahejáta ipópe avei ha ñande ndajaikomo'ãi jakritika ajépa. Upeichaite Valentín. Muy bien, excelente. Jahechamiemína, jahecháta tĩ experiencia, ñane hermana experiencia, ñamoñe'ẽta el párrafo 16, por favor. Ñantende porãve hag̃ua mba'eichaite pevépa iñimportánte jareko en cuenta ñande rapichakuéra situación, jahechamína, jahechamíta hermana Verónica experiencia. Ikongregasiónpe ningo oĩ peteĩ hermana omongakuaáva ha'eño imembykuéra, imembykuimba'épe. Verónica he'i, Che apensa va'ekue ko hermana ndaika ndaijactividaguasúiha congregación-pe, upévare añepyrũ va'ekue apensa vai hesekuéra. Péro upéi asẽ predikasiónpe ko ermánandi ha upépe ae ha'e oñepyrũ omombe'u chéve mba'e mba'épa la ohasáva. Por ehémplo he'i chéve la imembykuimba'e orekoha autismo, ha upévare ijetu'utereiha chupe okuida hag̃ua hese ha oipytyvõ chupe oservi hag̃ua Jehovápe. Ha sapy'ánte la imemby oñeñandu vai jave, ha'e ohechámante va'erã oho hag̃ua rreunionhápe ótro kongregasiónpe. Upéi Verónica he'i, Naimo'ãiete ningo ko ermána ohasaha anga entéro ko'ã mba'e. Upe guive apyta arrespetaiterei chupe, ha amomba'eterei pe esfuérso ha'e ojapóva omongakuaa porã hag̃ua imemby ha oservi hag̃ua Jehovápe. Mba'épa ñanembo'e Verónica experiencia? Sí, Pepe, la familia Melody o Lorena. Soy Rito. La experiencia de Verónica nos muestra la importancia de imaginarnos cómo es la vida de los demás. Con su, en su congregación hay una madre con, sola con su hijo. Verónica reconoce, me, me parecía que no están muy activos en la congregación y por eso y por eso no tienen una buena, una buena opinión de ellos. Pero entonces salió un día a predicar con la madre. Me contó todos sus problemas que tenía debido a que su hijo era autista. Muy bien, Melody, muy bien. Y por ahí traen comentario excelente. Sí, hermano Sergio. Sí, ko'ápe ñantende añete pe otro párrafo comentaba que Valentín ayer, porque he'i jahechava'erã pe situación. Pe hermana enseguida ojuzga porque se ve que sa'i ohecha jepi la reunionhápe ha he'i ha opensa seguramente ijactividad'i. Pero en realidad osẽ'i opredika hendie oconoce pe hermana-pe ha oikuaa la isituación. Así que ñande jarekóma pe problema, jajuzgaiterei, ñañeha'ãva ñaconoce umi hermano-kuéra situación. Mba'éicha jajapóta upéva? Ñasẽramo hendie, obviamente ko'ág̃a nañasẽi japredika haje, pero ñañomongeta, ñainvita, quizá por Zoom o péicha ñañemongeta ha ñañeha'ã ñaconoce umi persona-pe jaikuaa hag̃ua mba'épa araka'e ivida pasada, mba'éichapa oiko aka'e ha mba'épa hína isituación ko'ág̃a jeve la ndojapói. Así que Verónica osẽ'i opredika oñeme'ẽ en cuenta pe hermana heta mba'e ojapo hína ra'e Jehová servicio-pe porque la isituación ijetu'u. Upeichaite, Sergio. Muy bien. Ha mba'épa ohechuka ñandéve pe ta'anga? Pe ta'angápe ahí jahecha pe imagen, mba'épa ohechuka. Mávapa omoñe'ẽse ñandéve pe imagen? Hermana Aliso. Peteĩ hermano oguahẽta reunionhápe, pero ohechauka heta cualidad porã porque ha'e opredika oikoha rupi, oipytyvõ peteĩ hermana ijedávape ha avei omba'apo ijekuida porã hag̃ua peteĩ salónpe. Exactamente, muy bien, muy bien. Así que ohechuka ñande mba'érepa ndovaléi jacritica ha java pe hermano omba'apóva. Muy bien. Ya, japóta vez pregunta al párrafo 17 pegua Valentín, gracias en la lectura de por este yo la hora. Muy lindo comentario de los hermanos hasta pues a tiempo. Gracias, Valentín. Porandu he'i, mba'épa he'i, vamos a leer primero Santiago capítulo 2, versículo 8. Pepe familia omoñe'ẽta ñandéve eh, Domínguez familia. Péro ko'ág̃a pekumplíramo pe rréi léi tuichavéva léi tuichava he'íva, he'iháicha Ñandejára Ñe'ẽme, 'Rehayhuva'erã nde rapichápe nde voi rejehayhuháicha'. Upéicharõ iporãiterei hína la pejapóva. Muy bien, gracias hermano de lectura. Porandu he'i, mba'épa he'i Santiago 2, 8 jajapova'erãha ha mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Eh, familia Ramírez. Perdón, y Rito, el otro párrafo era, perdón. No, a ver, a ver, ¿cuánto soy su caña de Santiago? Hermana Alviso. Ñañembo'e Jehovápe ha jajerure chupe tanepytyvõ javei hag̃ua jahuga ñande rapichakuérape. Exactamente. Mba'érepa ne... Sí, hermana Ana. Santiago ñaneanimáke ikatu hag̃uáicha ñakumpli Ñandejára ñe'ẽ, ñañemoĩ va'erã ñaaprende la léi ikatu hag̃uáicha japorohayhu, jajehayhuháicha ñande voi he'i. Ha upévare ikatu hag̃uáicha ñande ha'e peteĩ súdito Jesús poguýpe, ñañeha'ã va'erã jajapopaite la he'íva Santiágope, pórke upéicha rupi upéicha ramo mante ikatúta ñambo ñanemboguerohory Jehová. Upeichaite. Muy bien. Ha upéva la ñande jaipotáva, ajépa upévare ñaha'ãva'erã ñakambia. Muy bien. Mba'éichapa ikatu jahechauka ñaneñe'ẽrenduha Jesúspe? Párrafo 18. Sí, Arnaldo. Gracias, Rito. Sí, jahechauka ñandéve mbohapy mba'e, por ejemplo, he'i que ñañeha'ãramo he'i que ñane ñe'ẽrendu Jesúspe ha ani jajepy'apyeterei umi ñaikotevẽvare ajépa, ha avei he'i ñandéve ani hag̃ua jahugua ñande rapichakuéra, ñane hermano-pe, ha umi esfuerzo jajapóva he'i Jehovápe g̃uarã ohecharamoitereíta ajépa, en este caso la esfuerzo jajapóva Jehová ha Jesús ajépa. Upeichaite. Muy bien. Oheja ñande upépe ejemplo mba'épa jajapo va'erã. Muy bien. Excelente pene comentario iporãiterei. Gracias, queridos hermanos. Preparación. Hemby ñande ko'ã mbohapy porandu he'i mba'éichapa rerepondéta. Mba'épa ñanepytyvõta aníma hag̃ua jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare. Sí, hermano Sergio. Sí, iñinteresante jahecha mba'éichapa Jehová oalimenta umi animal ni nomba'apói ni mba'e ndojapói ha jeha. Aparte de eso jahecha umi experiencia ñande jarekóva voi, ojehúma ñande mba'éichapa Jehová ñandekuidáma heta veces. Ha ñane hermanokuéra avei jahecha haguéicha alguna experiencia aje, ndorekói mba'evete pero upéi ou otopa hóga renondépe umi ho'uarã aje. Así que ko'ã ko'ã mba'e jahamo en cuenta siempre, jahecháta que Jehová siempre ñandekuidaha. Upeichaite, gracias Sergio. Ha mba'épa ñanepytyvõta anivéma hag̃ua jahuga ñande rapichápe? Fernando. Che Rito, ha'ekuéra ñanekonsentrái umi ñane defecto sino ohecha umi cualidad porã jarekóva, como lo hace Jehová y Jesús, porque no juzgar no significa no ver los defectos, porque todos tenemos defectos y todos nos vemos, sino que para llevarnos bien tenemos que conocer los defectos, pero tener en cuenta todas las cualidades, porque así lo ve Jehová, como diamantes en bruto. Muy bien, está. Upeichaite, sí, hermano Mario. Claro, veíamos en el párrafo que tenemos que poner en práctica el segundo mandamiento, de amar a nuestro prójimo. Si amamos a nuestro prójimo, eso va a evitar que tengamos esa tendencia de prejuzgar a nuestro hermano. Y si realmente la tenemos, orarle mucho a Jehová para que nos ayude a vencer esta tendencia, pero no quedarnos No quedarnos solo con la oración, sino como decía el párrafo, ahora obrar en conformidad con lo que le pedimos a Jehová, como decían los hermanos, tratar de conocernos, tratar de compartir momentos, qué tipo de vida lleva, por qué, qué circunstancias tiene. Entonces eso nos va a poner más en claro la vida que lleva el hermano y no lo vamos a juzgar. Muy bien, Mario. Pues upeichaite. Ha por último, japo peteĩ pregunta personal para cada uno. Mba'éichapa ndéve nepytyvõ ra'e ko artículo? ¿Cómo nos ayudó personalmente Jesús? Bueno, en realidad es muy importante, yo para mí ha sido muy significativo, ¿no? Porque nos recuerda cosas que por ahí con el trajinar de cada día nos vamos como olvidando. Entonces, recuperar esa manera de obrar con fe, porque la fe no es a veces permanente si no la alimentamos. Y estos son alimentos apropiados del tiempo debido. Y qué lindo la ilustración del diamante. Si somos más de 8 millones de testigos, todos estamos en un proceso de recuperación. Entonces puede ser que uno sea más rápido, otro más lento, pero sí va a ser muy, muy valioso estas personas para el nuevo mundo porque son Jehová el que nos está haciendo recuperar. Muy bien, Jesús. Muchísimas gracias, enterovéape. Gracias, queridos hermanos, por su comentario. Muy lindo. Ya me pasé, estaba muy entusiasmado y emocionado por el artículo que me pasé un poco. Disculpen. Muy bien, vamos a terminar entonces. Ñamohu'ã hag̃ua ñande aty ko árapegua, japurahéita ñande purahéi ryru número 101. He'i jaservi Jehovápe peteĩ ñe'ẽme, ha upéi ñane hermano Sergio Domínguez omohu'ãta ñande ñembo'e. Ore Ru yvágape reiméva Jehová, rohayhuete ningo nde réra, ndéve ha ne organisasión, pórke nde orerayhu rupi Jehová reme'ẽ hetéro mba'e oréve ikatu hag̃uáicha rokonose ndéve, roikuaa ne rembipota ha umi esperánsa porãite rorekóva orembovy'a Jehová. Grásia ko rreunión rorekóvare hetaite rodisfruta ore Ru, umi informasión porãite nde eme'ẽva oréve orerayhuetégui ha reipotágui oho porã oréve ore Ru. Roikuaa roimehápe arapahaitépe, cada día ivaive ohóvo hína pe situación. Heta la gente okyhyjepa, pero ore Jehová rokonfia nderehe, rojerovia nde orepytyvõtaha roikotevẽhápe, ha ko'ã ko'ã mba'e Jehová roikuaa gracia que ne ñe'ẽ orepytyvõ roikuaa hag̃ua ne organización rupi umi tembiguái orepytyvõ rontende hag̃ua entéro mba'e Jehová mba'e momento-pepa roime hína. Gracias Jehová hetaite mba'e porãre rejehovasamína nde Espíritu Santo rupive entéro mba'e rohendu va'ekue oguejy hag̃ua ore korasõ mbytetépe oremomýi hag̃ua rojapo ne rembipota, Padre. Avei rehovasamína ko congregación Jehová oñeha'ãmbaite hermano-kuéra hína ikatu hag̃uáicha nde servi. Reme'ẽkena mbarete Jehová ha ekyre'ỹ chupekuéra osegi hag̃ua Jehová. Rehovasa entéro ne organización oĩva ko yvy ape ári ore Ru, ha en especial umi ore hermano itujámava kyre'ỹme nde servi ha tembiguái Jehová ijeroviaha ha iñarandúva, oñeha'ãva Jehová ára ha ára omombarete ore jerovia ko tiempo hi'oraitépe Jehová. Rehasareimína ore rembiapo vaikue, oréngo iperfecto, roñeme'ẽ en cuenta heta veces rojavy ha umía a veces ombohasy ne korasõ Jehová. Nemandu'a ore yvypóra ha imperfecto ha oroñeha'ãvéramo jepe heta veces rojavy, Padre. Avei Jehová, entéro mba'e roagradece ha rojeruréva ndéve ndorojapói ore jerehegui rei porque ore imperfecto, ndoguerekói mérito Jehová. Upévare siempre ojevale nde Ra'y rérare, Jesucristo, ha'e nde rayhuetégui ome'ẽva'ekue hekove ha ore rehehápe avei, ha hérape ro'ende oñondivepa. Amén, Jehová. Gracias, hermano Sergio, y por ahí de discurso, comentarios, la familia. Gracias a todos también por los comentarios. Gracias, hermano. Gracias, hermano. Gracias, hermano Domínguez, y por ahí de discurso. Muy linda la reunión entero de toda. Hola, hermano. Hola, hermano. Qué guapo que es su hijo. Gracias a toda la familia también por acompañarle. Gracias. Ahí hay un nieto de Jorge Irene. ¿Cómo se llama él? Mirá. Ah, claro. Acá está. El nieto. Tenés el micrófono silenciado, Irene. Ah, están acompañados. Chao, Justi. Ah, sí. Se llama Lía. Matías. Elías. Lía. Ah, Lian. Hola, Lian. Lian. Lian, ¿cómo te va, Lian? Hola. ¿Cuántos niños? ¿Cuántos niños? Muy lindo comentario, Lisandro. Felicitaciones, Lisandro. Lisandro, qué lindo come. Mirá, esta ninfa. Hola, ninfa. Tirá besito, ninfa. Ahora Ah, está toda la familia, Domínguez, qué lindo. Elian, ¿cómo andás, Elian? ¿Todo bien? Ay, el demonio de Elena. Ay, ¿Quién es? Ande. Ay, qué coqueta que está mi vida. Está vergonzoso, che, para hablar. Está vergonzoso. Abby, date. Mirá Abby, ¿dónde está Abby? Que está escondida. Ahí. Abigail. Ahí está Abigail escondida por Hola, ahí. Abigail, Abigail. ¿Y tu bebé, Abigail? Oh, mirá qué grande que está Dante. Está más grande que Ismael. Ah, otro Ismael, mirá. Otro.